gracias, Profesora Cantina. Hola, buenos días. Soy Josin Situbias. Tengo 21 años. Vivo en Barangay Larayan, Ciudad de Dapitan. Mi color favorito es el negro. Hola, buenos días. Soy Mary Joy Ignacio Palalios. Tengo 22 años. Vivo en Barangay Pulo, Ciudad de Dapitan. Mi color favorito es el blanca. Hola, buenos días. Soy Clifford Ugok. Tengo 26 años. Vivo en Barangay Larayan, Ciudad de Dapitan. Mi color favorito es el negro. Hola, buenos días. Soy Wilbur Madonna. Tengo 21 años. Vivo en Barangay Pine, Ciudad de Oroqueta. Mi color favorito es el azul. Muchas gracias, Profesora Cantina.